Bore da i chi i gyd a chroeso cynnes iawn i'r cwrdd heddi. Wel, roedd hi'n ddydd Mercher y Lludw, dydd Mercher diwetha, felly heddi wrth gwrs yw dydd Sul cynta tymor y Grawys, lle rydyn ni yn cofio y tymor hwnnw o 20 wyrnod yn arwen i fyny at groeshoeliad Iesu Grist yn Ceidwad. Yn cofio, ie, a hefyd yn ymroi i edifeirwch ac yn ymroi i fyfyrdod ar air Duw ac i droi ein bywydau i gydymffurfio â bywyd Iesu Grist. Gadewch i ni wryndo ar rai adnodau o lyfr proffwydoliaeth Joel a phenod 2. Chwythwch y corn hwrdd yn Seion, rybyddiwch bobl o ben y mynydd cysegredig. Dyle pawb sy'n byw yn y wlad grynu mewn ofn, am fod dydd barn yr arglwydd ar fi'n dod. Ydy, mae'n agos. Bydd yn ddwrnod tywyll ofnadw, dwyrnod o gymylau duon bygythiol, mae byddin enfawr yn dod dros y bryniau. Does dim byd tebyg wedi digwydd eriod o'r blaen, a welwn ni ddim byd tebyg byth eto. Ond dyma neges yr arglwydd. Dydy hi ddim rhy hwyr. Trowch yn ôl ata I o ddifri. Ewch heb fwyd. Trowch ata I yn eich dagre a galaru am eich ymddygiad. Rwygwch eich calonnau yn lle dim ond rwygo'ch dillad. Trowch yn ôl at yr arglwydd eich Duw. Mae e mor garedig a thrigarog, mor amyneddgar ac yn anhygol o hael, a ddim yn hoffi cosbi. Pwy wyr, falle bydd e'n trigarog ac yn troi nôl, falle bydd e'n dewis bendithio o hyn ymlaen. Wedyn cewch gyflwyno offrwm o rawn ac offrwm o ddiod i'r arglwydd eich Duw. Chwythwch y corn hwrdd yn Seion. Trefnwch ddwyrnod pan fydd pawb yn pido bita, yn stopo gweitho ac yn dod at ei gilydd i addoli Duw. Casglwch y bobl i gyd a pharatoi pawb i ddod at ei gilydd i addoli. Dewch ar arweinwyr at ei gilydd. Dewch ar plant yno, ar babis bach. Dyle hyd yn oed y rai sydd newydd briodi i ddod. Does neb i gadw draw. Dyle'r offeiriad, y rai sy'n gwasanaethu'r arglwydd, wylo o'r cyntedd i'r allor a gweddio fel hyn. Arglwydd, wneud i faddau i dy bobl. Paid gadael i'r wlad ma'n droi'n destun sbort. Paid gadael i baganiad yn llywodraethu ni. Pam ddyle pobl y gwledydd gael dweud, felly, ble ma I Duw nhw? Gadewch i ni weddio gyda'n gilydd. Dduw holl alluog, fe fyd y fab Iesu Grist yn ymrydio 20 wyrnod yn yr anialwch, a chafodd I brofi ym mhob peth yn yr un modd â ni ac eto heb bechod. Ro I ninnau ras, I ymddysgyblu mewn I fuddod I ddysbryd, ac fel y gwyddos ti yn gwendid ni, boed I ninnau wybod dy rym I'n hachub, trwy Iesu Grist yn harglwydd. Amen.
Dyma ddarlleniad o Efengyl Marc a phenod 1. Tua'r adeg yna, daeth Iesu o Nazareth Galilea i gael ei fedyddio gan Iowan yn yr Iorddonen. Yr eiliad y daeth Iesu allan o'r dŵr, gwelodd yr awyr yn rhwygo'n agored a'r ysbryd glân yn disgyn arno fel colomen, a dyma lais o'r nefodd yn dweud, Ti odi fy mab annwyl i, rwy ti wedi fy mlesio i yn llwyr. Yn syth wedyn, dyma'r ysbryd yn gyrru Iesu mas i'r anialwch, arhosodd yno am 40 diwrnod yn cael ei demptio gan Satan. Roedd anifeiliaid gwylltion o'i gwmpas, ond roedd yno angylion yn gofalu amdano. Ar ôl i Iowan gael ei roi yn y carchar, ath Iesu i Galilea a chyhoeddi newyddion da Duw. Mae'n amser, meddai. Mae'r foment wedi dod. Mae Duw yn dod i deyrnasu. Trowch gefn ar bechod a chredu'r newyddion da. Ac yna, darlleniad arall, y tro yma o ail lythyr yr apostol Paul at yr eglwys yng Nghorinth, yn dechrau ym mhennod 5 ac adnod 20. Deisef yr ydym dros Grist, cymoder chwi a Duw. Ni wybu Crist beth oedd y pechu, ond gwnaeth Duw ef yn un a phechod drosom ni, mwyn i ni ddod yn gyfiawnder Duw ynddo ef. Yr ydym ni, fel cydweithwyr, yn apelio atoch i bido a gadael i'r gras a dderbyniasoch gan Dduw fynd yn ofer. Oherwydd mae Dyw'n dweud, yn yr amser cymeradwy y gwrandewais arnat, ath gynorthwyo ar ddydd iachawdwriaeth. Dyma yn awr yr amser cymeradwy. Dyma yn awr ddydd iachawdwriaeth. Nid ydym yn gosod unrhyw fain tramgwydd ar lwybr neb, rag cael bai ar ein gweinidogaeth. Yn hytrach, ym mhob peth, yr ydym yn cymeradwyo ein hunain fel gweinidogion Duw, yn dyfalbarhad mawr, yn gorthrymderau, yn gofidiau a'n cyfyngderau, yn profiadau o'r chwip, o garchar ac o derfysg, yn llafur, yn diffyg cwsg a'n newyn, yn purdeb, yn gwybodaeth, yn goddefgarwch a'n caredigrwydd, yn yr ysbryd glân ac yn cariad diragrith, yng ngair y gwirionedd ac yn nerth Duw, drwy ddefnyddio arfau cyfiawnder yn y llaw dde a'r llaw chwith. Doed parch, doed amarch, doed anglod, doed clod. Twyllwyr yn gelwyr, a ninnau'n eirwyr. Rai di-nod, a ninnau'n enwog. Yn marw ac eto byw ydym, dan gosb
ond heb gael yn lladd. Dan dristwch, ond bob amser yn llawenhau. Mewn tlodi, ond yn gwneud llawer yn gyfoethog. Heb ddim gennym, ac eto'n berchen pob dim. A boed i air Duw o'r ysgrythur glân yn bendithio ni ym mhob peth wrth ddilyn llwybr Iesu Grist. Rwy am eich gwahodd chi nawr, os gwelwch yn dda, i droi at Caneuon Ffydd neu at yr hen gyfieithiad o'r Beibl, at rif 972 yng Caneuon Ffydd, sef Salm 51. Os yw'r geiriau o'ch blaen chi, mi fedrwch chi ddilyn ac adrodd nhw gyda fi, wrth i ni fyfyrio ar eiriau mawr Dafydd, wedi iddo ganfod fod y pechod mawr yr oedd ef wedi ei wneud yn ddi-gerbron Duw, ond fod Duw wedyn yn maddau iddo fe. Dyma edifeirwch, dyma faddeuant, dyma'n gosod ni ar hyd y trywydd cywir ar ddechrau tymor y Grawys. Salm 51, y miserere. Trigar ha wrthef o Dduw, yn ôl dy drigarogrwydd, yn ôl lliaws dy dosturiaethau, dy leiaf y anwireddau. Golch fi yn llwyr ddwys oddi wrth fy anwiredd, a glanha fi oddi wrth fy mhechod. Canis y rwyf yn cydnabod fy nghamweddau, am y pechod sydd yn wastad ger fy mron. Yn dy erbyn di, dy hunan y pechais, ac y gwneithym y drwg hwn yn dy olwg, fel yth gyfiawn haer pan leferich, ac y byddit bir pan farnech. Wele, mewn anwiredd ym lluniwyd, ac mewn pechod y beichiogodd fy mam arnaf. Wele, ceraist wirionedd oddi mewn, a pheri i mi wybod doethineb yn y dirgel. Glanha fi ac isop, a mi alanheir, golch fi, a byddaf wynach na'r eira. Par i mi glywed gorfoledd a llawenydd, fel y llawanycho yr esgyrn a ddrylliaist. Cuddiad y wyneb oddi wrth fy mechodau, a dileuaf y holl anwireddau. Creia galon lan yno fo Dduw, ac adnewydda ysbryd uniawn o'm mewn. Ni bwrw fi ymaith oddi ger dyfron, ac na chymer dy ysbryd sanctaidd oddi wrthyf. Dyrod rachefn i mi o'r foledd dy iachawdwriaeth, ac ath hael ysbryd cynnal fi. Yna y dysgaf dy ffyrdd i rai anwyr, a phechaduriaid a drywyr atat. Gwared fi oddi wrth waed o Dduw, Duw fy iachawdwriaeth, am tafod a gan yn llafar am dy gyfiawnder. Arglwydd agor fy ngwefusau, am genau a fy negau dyfoliant. Canis ni chwynychu a berth, pe amgen mi ai roddwn, poeth offrwm ni fyny. A berthau Duw ydynt ysbryd drylliedig, calon ddrylliog gystuddiedig o Dduw ni ddirmygu. Gwna ddaioni yn dy ewyllysgarwch i Sion, adeilada furiau Jerusalem. Yna
y byddu fodlon i ebyrth cyfiawnder, i boeth offrwm ac aberth llosg, yna yr offrymant fustych ar dy allor. Gogoniant i'r tad ac i'r mab ac i'r ysbryd glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae yr awr hon, ac y bydd yn wastad, yn oes oesoedd. Amen. Gadewch i ni felly gweddio gyda'n gilydd. Gweddion. Gwellalluog a thragwyddol Dduw, nid wyt yn cysau un dim a wneithost, ac rwyt yn maddau pechodau pawb sy'n edifeiriol. Crea ynom galonau newydd, fel y bydd i ni gan ofidio'n ddyledus am ein pechodau a chyfaddau fe'n trienni. Gael gen i ti, Dduw'r holl drigaredd, faddeuant a gollyngdod llawn. Rydyn ni yn deisif dy faddeuant o Dduw. Yn crefu arna ti yn maddau ni yr holl meddyliau a'r geiriau a'r gweithredoedd yna sy'n mynd yn gros gran i dy wyllus di a'r gariad perffaith di. Diolch i ti, o Dduw, fod Iesu, yr un oedd yn ddibechod, wedi cymryd yn pechodau ni gyd arno ef ei hun, mwyn yn maddau ni. A boed yn unau gymryd cyngor yr apostol Paul wrth iddo ysgrifennu at y Corinthiaid o ddifri, yn bod nyneb beth bynnag bo'r amgylchiadau, yn rhoi diolch i ti, ac yn cyflwyno i eraill yn yn geiriau ac yn yn gweithredoedd, yn newyddion da am Iesu Grist. Cyflwyno ni ti heddi anghenion yn byd ni. Bydd gyda'r rhai sydd mewn angen lle bynnag y bod nhw. Rydyn ni'n parhau i ddiolch i ti fod y brechlyn bellach gyda ni yn gwlad ac yn y gwledydd cyfoethog, ond rydyn ni'n gweddio dros y sawl sy'n byw yn y gwledydd tlawd yn yn byd, sydd heb eto wedi derbyn cyflenwad o'r brechlyn. Boed i'n nithwthau hefyd gael i dderbyn mwyn bod y cyfle yma i fod yn rydd o'r Covid ddod i bob wlad yn yn byd ni. Rydyn ni'n gweddio am foethineb i'n llywodraeth ni yn Caerdydd ac yn Llundain a llywodraeth lleol pob ardal hefyd. Rhydd dithau o Dduw ddycnwch i bob arweinydd wrth ei gwaith. Lliw hefyd yn gweddiau preifat personol. Lliw ni wrth i ni enwi yr anghennus rai ger dy fron di yn awr. Rai sydd yn dost, rai sydd yn galaru, rai sydd yn chwilio am olau yng nghanol tywyllwch i bywydau nhw. Bydd dithau yno o Dduw, rodia ar hyd y ffordd gyda nhw. A boed yn unau wrth i ni ymroi i weithredoedd o ddaioni yn enwedig yn ystod y tymor Grawys hwn, gael ein nerthu i wneud hynny yn ysbryd Crist. Arglwydd trigar ha wrthym a diddana ni, mwyn Iesu Grist yn gwaredwr, hwn a'n dysgodd ni i weddio fel hyn. Ein tad, hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled y deyrnas, gwneler dy ewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni yn dyledion, fel y myddeiwn innau i'n dyledwyr, ac nac arwain ni i brofedigaeth, feith yr gwared ni rag drwg. Canis eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant,
yn oes oesoedd. Amen. Nugwy'n credu oedd y bobl yr oedd Joel yn canu'r i broffedoliaeth iddyn nhw yn byw mewn amser o bandemig. Wedi'r cyfan, mae fe yn ei galw nhw i gyd ynghyd. Mae fe'n rhoi gorchymyn i'r holl bobl pan fydden nhw yn clywed y corn gafr i ddod at ei gilydd. I ddod at ei gilydd i gadw gwyl arbennig. Gwyl o edifeirwch. Gwyl o gydnabod nad un nhw fel pobl Duw wedi rodio yn gyfiawn yn y ffordd yr oedd ef yn dymuno iddyn nhw wneud. Chwythwch y corn hwrdd yn Seion, mae fe'n dweud yn adnod 15. Trefnwch ddwyrnod, pan fydd pawb yn pido bita, yn stopo gweithio, yn dod at ei gilydd i addoli Duw. Casglwch y bobl i gyd, a pharatoi pawb i ddod at ei gilydd. Dewch ar arweinwyr at ei gilydd. Dewch ar plant yno, a'r babis bach, yr offeiriad, yr rai newydd briodi. Does dim eithriadau i fod pawb. Mae pawb, bydd y proffwyd Joel, yn euog, a mae pawb felly yn gorfod cydnabod i bai ger bron yr arglwydd Dduw a newid troi cefen ar ei ffyrdd pechadurus a dilyn yr arglwydd hwnnw. Nawr, rydyn ni'n gwybod wrth gwrs yn ystod tymor y Grawys i fod hi'n amser pan fydd bobl yn aml iawn yn penderfynu roi pethau lan. Yn penderfynu roi hibo ambell i beth am tymor y Grawys. Ni'n euog hefyd wrth wneud hyn yn aml iawn pan rydyn ni'n rhoi pethau lan. Y pethau rydyn ni'n penderfynu roi hibo yw'r pethau rydyn ni'n gwybod yn net i bod nhw yn ddrwg i ni. Ddim yn bita rai pethau enghraifft, neu falle fod hwn yn gyfnod i geisio roi'r gorau i smygu sigarets, neu beth bynnag yw'r peth rydyn ni'n gwybod sydd yn wael yn bywydau ni. Mewn ffordd, mae yna sgil effeithiau da i'r hunan ymroi yma, yr hunan roi hibo, yr hunan ymwacad, yr hunan aberth yma yn ystod tymor y Grawys. Ond yna, a dweud y gwir, i wi bwrpasau. Ni gen wneud pethau sydd â sgil effeithiau da i ni, ond yn hytrach dod a chydnabod bod yna anghenion dwys yn bywydau ni am Dduw ac mae ef yn unig all ateb yr anghenion yna. Dod a chadnabod yn bod ni'n bechaduriaid, yn bod ni yn gorfod troi oddi wrth yn ffyrdd gwrthnysig ni, am bod ni yn cael cyfle o'r newydd i'w ddilyn ef. Mae Joel yn cyhoeddi'r geiriau hyn mewn cyd-destun o efengyl, mewn cyd-destun nid o farn, ond o'r ffaith fod Duw yn datgan sofen rhy hwyr. Mae yna gyfle i droi nôl. Mae yna gyfle i ddod i wneud pethau yn reit gyda fe, i wneud pethau yn uniawn gyda Duw. A mae Iesu ar ddechrau ei weinidogaeth wedi iddo fe gael ei demptio. Wedi iddo fe ddod drwy'r profiad hwnnw yn yr anialwch heb ildio na chyfaddawdi i'r diafol. Mae ef ar ddechrau ei weinidogaeth yng Nghalilea yn datgan. Ta ie, newyddion da sydd yn dod yn sgil
yr alwad i ddilyn Duw yn ei deyrnas ef. Ta newyddion da yw edifeirwch, yw troi o'n ffyrdd gwrthnysig, pechadurus a cheisio i faddeuant ath Iesu i Galilea, a chyhoeddi newyddion da Duw. Mae'n amser, meddai, mae'r foment wedi dod, mae Duw yn dod i deyrnasu. Trowch gefen ar bechod a chyredu'r newyddion da. Falle bod na ddim modd i ni ddod at yn gilydd, fel mae Joel yn cymell y bobl yn ail bennod i broffwydoliaeth pan mae'r cornhwrdd yn canu. Ond mi fedrwn ni ymroi o hyd. Mi fedrwn ni yn y tymor hwn yn harwen i fyny at yr wythnos fawr a'r Pasg i ymroi o'r newydd, i geisio pethau Duw, a bydd ef yn wir ei air yn rhoi ei hun o'r newydd i ni. Diolch iddo. Amen. Diolch i chi am fod yn rhan o'r gwasanaeth hwn heddi. Cofiwch, mae modd i chi ddod i gyswllt â ni os oes yna unrhyw angenion, boed yn fugeiliol neu yn ymarferol, y medrwn innau i diwallu yn ystod y cyfnod hwn o gloi mewn yn sgil y pandemig. Gadewch i ni weddio gyda'n gilydd. Gras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân, a fod o gyda ni oll. Amen.